Kardom. मौसम का मिजाज बेहद घातक होता जा चुका है। घर हो या घर से बाहर, इस गर्मी का सामना असहनीय हो चुका है। गाजियाबाद आई थी, लेकिन गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकी। गाजियाबाद के जिला MMG hospital में इस वक्त हम मौजूद हैं। Bom kaduk itum semi, lasi nangtum an semi chinilo, itum along dak, itum India along ma ke non El Nino pu a heat wave kevang pu kechinilo kaduk itum semi, lapen phang-okpi pusi pu, laso angbong pensi monit atum kithi semi dopi pusi pu, lapen non semi nangledak pulo laso abang ke non semi scientist atum isi alangtum predict teng pen pulote laso El Nino abang kevang pu pusi pu. Lasi laso El Nino semi itum dak Karbi atum an semi itum chinidun kenangsot labang ke isi international alam hedi. Lasi international alam semi itum dak chinidun kenangsot lalo. Basically El Nino abang ke hedi isi Peru pu island do. Lasi Peru pu island pen lapen apunat Australia do. Lasi itum langdamte dak India pen apunat aside itum ar-e nangdamte dak abang ke isi Pacific Ocean pu di. Laso Pacific Ocean adim helo mainly ilitum dak chini menon abang ke laso adim abang ke. Lasi Pacific Ocean abang hedi phang-okpik an laso adim abang ke. Lasi mane arni solote phang-okpik. Laso adim along abang ke isi lang semi sopo. Laso po solo pute di ho pen trade winds pu do. La Peru island pen. Lasi laso Peru island pen laso trade winds abang ke directly vangpo lapen phang-okpik an mati. Laso tomon kephang-okpo la lang keso ang-ui hedi laso pur an semi lapu Australia nangsi vanlap lake. Australia pen angko lapu nangchevang te dak India semi dolo, nangtum semi theklong dak map along semi. Lasi laso tomon abang pu an semi vangpo laso ekdom pura along ke lake mane phalangno lapu non ason climate changes pen chenglo angton semi laso phang-ok ajoine itum along pini lapu. Themne non kevang lake super El Nino pusi pu. Lasi laso apot semi lalo mane itum langdamte lalo methot para edi non ason la itum room arlo phang-okpiklo laso room arlo. Lasi laso phang-okpik room along semi itum heater semi arlo bidun kok tengdun methot para. Already itum India along phang-ok tang. Bonsemi laso arlo itum heater bidun kok te la-an sesi phang-ok thupo. Lasi itum along kachini an thunang dak science pen semi. Lasi halaso lang semi la trade winds pu dolo pu athak kedam semi. Lasi laso trade winds helo mainly abang ke lapu nangkevan pulo. Bonsemi la alang lang amlote itum along semi lang kili abang ke hop puna Peru pu island la Australia pen Peru nangsi kili damlo laso Pacific Ocean alang semi. Lasi laso Pacific Ocean alang semi la Peru nangli lang liamlo. Anpara la ladak pen pu aber lang akangsam an abang ke aklong pen dampo laso apot ha angsong dampo lake Peru island ansi. Lasi Peru island abang ke ingsam doppo laso alang semi. Lapen lapu nangko vangthulo pute lapu Australia abang ke di mane kephang-ok alang si dai dui. Laso phang-ok alang abang ke la trade wind jongsi slow lo pute mane ladak si chington huppo lake. Lapen laso arve pacheplangpo laso mane evaporate te, water evaporate te la angsong dam di ang-ui. Laso ang-ui semi ladak semi pu ponpo la semi Pacific Island la angsong den along semi mane angbong along semi arve jangdut thailo. Mane laso apot kephang-ok thu ongpo semi. Mane lason itum chethan di inghun koson si man ma semi lasi inghun abang ke isi borop, lasi laso borop pusi mane pathan kling si dam di. Laso pusi ingke jongsi phang-ok olup te lake ingjir detpo di arve semi mandetpo mane clouded abang bol semi hopan liam detpo. Lalo main abang ke mane dak connections kedo abang ne pisi dak than abang ke. Lasi laso trade winds so main main abang ke lahan dak itum pudam abang si lake El Nino si pulo. Lasi first El Nino komatsi kiri dam chenglo itum dak chini pon. Fisherman Peru lapen Ecuador adim si kiri dam si pulo. Lasi laso Peru adim si kiri dam pangchenglo abang ke. Tin 1800 ahut pensi lake local name kachelong chenglo. Ladak pen lam te lake 1525 laso semi Spanish explorer semi laso apot under Francisco Pizarro adim pen semi lang long chenglo. Ladak pen semi 1800 laso abang ke isi Peruvian fisherman semi use lo, laso amen semi ke-ir cheng lake El Nino pu ir cheng lake. Lasi 1891 pen 1892 semi laso semi isu pen semi scientifically semi isi Captain Camilo Carrillo semi pulo semi lahan abang ke isi warm current pusi hosut abang ke pudelo atum. Bot semi El Nino pu chini lang sot semi. Lasi ladak pen semi aphi abang ke Gilbert Walker ke 1920 hosut semi alang first discover chenglo lake isi alang semi ke predict hede laso pen semi India monsoon ke predict hosut pen semi lasi alang study dam kuri dam det pensi hosut semi chinidetlo. Lasi hosut alang ke-ir laso ahan abang ke Southern Oscillation pusi pulo. Southern Oscillations abang ke isi hosut mane pressure mane high peak pusi pulo lason Australia anat pen semi la lang pressure semi lasi la high apet pen semi isi ke-ir damlo. Lasi laso abang ke alang vice versa pusi pulo lapen hosut semi alang chini lang la mane El Nino connected laso apot kedo abang ke. Bernardinus tame pulo ke 1960 semi alang semi isi breakthrough kuri lo semi first lake trade winds kachini cheng lapen air pressure, rainfalls lapen ocean example hai semi alang semi hosut kachini cheng. La hosut ke-ir la abang ke ENSO pusi pulo lake El Nino Southern Oscillation pusi hosut semi kepu. Mainly kepuri ke lake India tame Australia lapen ke Peru lapen ke main connections abang ke anke USA semi lo. Lasi lahai island alo itum dak chini dam te lake India, Australia lapen Indonesia lapen ke Peru, lapen ke Ecuador, lapen ke USA. La-an sitame kepho cheng adim lo hai sitame laso itum along El Nino sitame. Lasi El Nino abang lalo isi abang ke lake event in laso history, pura bigger history sitame vanglo lake 1982, 1983 sitame. Ladet pen 1997, 1998, laso sitame isi famous super El Nino sitame vanglo, scientist atum monitor ateng pen pulote hadak ke-use di satellite lapen ocean boat sitame. Lasi satellite atum ke-use kopi pilo, dak sitame latum ke-use la support mane El Nino pu kachini non modern age 2026 abang ke. Si 2026 atum scientist atum chini abang labang ke lalo. Isi lake scientist atum chini abang labang ke isi satellite pen sitame rilo, lapen ke isi ocean boat pen lo, lapen ke water station pen chinilo, lapen ke isi super computer pen lo. Lasi lalo isi pura large Pacific boat systems, lahan ke itum kepu dam abang ke lake TAO ARAGE pusi pu, lahan abang ke non kangtum sitame screen along dak sitame theklongji lalo. Lasi El Nino abang ke di isi first itum kipu abang ke mane climate change hai thengpi thum pen lahai pen sitame kitinam sitame do tahai bon sitame lahai abang ke kalilang si pu non abang ke latum discover bomlo. Laso apot connection doma avema sitame lahai scientist atum sitame non discover bomlo, lake ritarlip bomlo. Lasi mo apor si so abang chini ponpo. Lasi nangtum sitame laso video jongsi nangtum interest do mane kelang isi science topic nangtum hang te nangtum laso video an share tha lapen nangtum si comment nang chini tha. Lapen Karbi Anglong atum do-an abang chini lama. Lasi laso video an share tha lapen nangtum sitame isi science video nangli hang te nangtum sitame comment nang chini lapen nangtum sitame dak link along sitame do tahai kaprek kaprek video sitame. Lasi pini la video abang la-an helo, kardom.